Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа еиԥшаара иаҿуп Гәылрыԥшь араион Џьамԥал ақыҭа иахьаҵанакуа Кәыдры аӡиас иагаз Урыстәылатәи атурист Тимур Дзаидов. Амашәыр ҟалеит жьҭаарамза 10 рзы. Жьҭаарамза 14 рзы аиқәырхаҩцәа аԥсшьарҭатә база ахаҭарнакцәа рыцны Кәыдры аӡиас ала ҵаҟа илбааит. Убри аан аԥшаҳәахьы ицәырҵны аԥшаарақәа мҩаԥыргон. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу авертолиот акәзар, хаха-хымш аҭыԥ иахыԥраауан, аха лыҵшәадахеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, Кәыдры аӡиас макьана ихәашьуп, убри аҟынтә аиқәырхаҩцәа русура ааруадаҩуеит, аԥшаарақәа ирыцҵахоит. Ҳтәыла амилаҭтә банк аԥшьгарала иҭыжьуп ашәҟәы «Аԥсны аԥара ахархәара аҭоурых». Уи авторцәас иамоуп Асҭамыр Ҭаниеи Ибрагим Чкадуеи. Ашәҟәаҿы иаарԥшуп 2500 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны ахархәара змаз аԥара аҭоурых. Амилаҭтә банк аҿы имҩаԥысыз ашәҟәы аӡыргара аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Антикатә аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа ҳхы иаҳархәо аԥара аҭоурых анылеит уажәааигәа Москватәи атипографиаҿы иҭыжьыз 200 даҟьа змоу ашәҟәы «Аԥсны аԥара ахархәара аҭоурых». Аԥсны анумизматикеи абонистикеи рызҵаарақәа аҵарауаа зҿлымҳауижьҭеи акрааҵуан. Иахьа иалыршахеит арҭ азҵаарақәа рҭак ҟазҵо ашәҟәы аҭыжьра, иҳәеит Аԥсны амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа. Всё чаще стали сталкиваться с тем, что к нам обращаются люди, нумизматы, коллекционеры, которые хотят изучить историю денежного обращения, не только связанную с современной деятельностью Национального банка, то есть эмиссию апсаров, которые начались в 2008 году. И мы стали понимать, что этой информации нет практически, сами плохо осведомлены. И решили обратиться к специалистам, чтобы они помогли нам в этом вопросе и поработали над проектом, связанным с описанием, ретроспективным анализом истории денежного обращения. Ашәҟәы авторцәа Асҭамыр Ҭаниеи Ибрагим Чкадуеи акрааҵуеит Аԥсны аԥара ахархәара аҭоурых иазҿлымҳауижьҭеи. Шықәсыки бжаки ари ашәҟәы аус адырулон. Асҭамыр Ҭаниа еиҳарак абонистика иадҳәалоу аматериал еизигон, Ибрагим Чкадуа иакәзар, анумизматика иадҳәалоуп. Предмету для изучения истории, как нумизматика и бонистика, чтобы появился новый слой как профессионалов-нумизматов, так и коллекционеров, которые тоже формируют очень важный сегмент культуры, и они являются трансляторами вот этих предметов, они их передают следующим поколениям. Были предоставлены изображения и бон, и монет, которые в Абхазии недоступны. Поэтому здесь получились достаточно большой объём книги занимают таблицы. Вот. Но мы посчитали, что это необходимо, потому что, к сожалению, раньше не было возможности качественно издать вот те интересные экземпляры, памятники нумизматики, которые были найдены на территории Абхазии или имеют к ней отношение. Ашәҟәы ианылеит еиуеиԥшым ашәышықәсқәа ирыҵаркуа акартографиа, агравиурақәа, археологиатә материалқәа. Аҭыжьымҭа авторцәа руаӡәк Ибрагим Чкадуа иажәақәа рыла, аматериал еизыргонаҵы изқәымгәыӷӡоз аԥшаахқәагьы рԥылеит. Я в процессе работы в музее нашёл боны, то есть эскизы бон невыпущенных сухумских, которые вот Прицкер описывал, но, судя по всем признакам, они должны были находиться в том архиве, который сгорели. Но так произошло чудо, они нашлись. И просто это был такой самый светлый день, наверное, вот эти полтора года. И в процессе работы мы подходили к ней вот, ну, и научно, и научно-популярно, но потом вот такой аспект, как бы сказать, политический тоже есть, потому что у нас современная эмиссия существует, она уже такую богатую историю имеет. Главная мысль, которая была, то, что показать вот этот большой процесс истории денег, которые существовала в Абхазии. Ашәҟәы ианылеит еиуеиԥшым анаукатә усумҭақәа ирызку аматериалқәа, рхы иадырхәеит иара убас Сергеи Шамба икандидаттә диссертациа аҟынтәи алитературагьы. Интересен этот труд ещё и тем, что на территории Абхазии монеты стали обращаться с IV века, по имеющимся у нас данным, IV века до нашей эры. И здесь видны связи не только там с полисами Древней Греции, которые находились в Черноморском бассейне, Северное Причерноморье, Южное Причерноморье, но и с городами, которые находились в Средиземном море. Да, такие важные источники, особенно в большом количестве, были найдены при раскопках древних городов Абхазии. Ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны Амилаҭтә банк иазԥхьагәанаҭоит аԥарақәа рмузеи аартра. Уи хықәкы хадас иамоуп Аԥсны аԥара аҭоурых азхьаԥшра ҳтәыла аҟны еиԥш уи анҭыҵгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭтә банк ирыланаҳәеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи Таиф Аџьбеи Ефрем Ешбеи ирызку агәаларшәагатә монетақәа аиқәыршарахь ишышьҭхо азы. Агәаларшәагатә монета Сергеи Багаԥшь нагӡоуп араӡныцқьа 225-тәи ахкы иалхны, амонета адиаметр 39 миллиметр, акапан 34 грамм иҟоуп, ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 10 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп, Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит, атираж 1000 цыра ыҟоуп. Ахаҿратә ган хыхьтәи агәҭа ахәҭа асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә герб асахьа гәылганы иануп, уи аҵаҟа аԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк. Агәҭаны 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәыԥса ануп, уи аҵаҟа аԥсуа милаҭтә орнамент ахыхь арыцхә 2019. Аҿыкәырша иаваҵаны амонета армарахьтәи ахәҭаҿы иануп Менделеев ихимиатә елементқәа рпериодикатә система иатәу аметалл адыргеи аиларҭәа ахкеи, хәы змоу аметалл акапан цқьа аилазаареи, арӷьарахьтәи ахәҭаҿы афирматә дыргеи аԥараԥҟарҭа ахьӡынҵеи. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы исаркьатәым ақәыԥшылара игәылгоу аҩырақәа Аԥсны абанк ҳәа хәцәаҳәакны шрифт ссала иануп, иазгәаҭоуп аԥараԥҟара ашықәс. Ашьҭахьтәи аган аҟны Сергеи Багаԥшь ипортрет, анфас бжа, уи иахаргьежьны ихьӡи аҳәынҭқарра ахада имаҵураҟны даныҟаз арыцхәқәеи ануп. Амонета аҩганкгьы иаакәыршаны аганқәа хьӡыркуп. Агәаларшәагатә монета Ефрем Ешба нагӡоуп араӡныцқьа 225-тәи ахкы иалхны, амонета адиаметр 39 миллиметр, акапан 34 грамм иҟоуп, ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 10 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп, Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит, атираж 100 цыра ыҟоуп. Ахаҿратә ган хыхьтәи агәҭа ахәҭа асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә герб асахьа гәылганы иануп, уи аҵаҟа аԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк. Агерб аханы ихаргьежьны 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәыԥса ануп, арӷьарахьтәи ахәҭаҿы афирматә дыргеи аԥараԥҟарҭа ахьӡынҵеи. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы исаркьатәым ақәыԥшылара иануп, иазгәаҭоуп аԥараԥҟара ашықәс 2018. Ашьҭахьтәи аган аҟны Ефрем Ешба ипортрет анфас бжа, атампа мҳәыр ҟаԥшьала инагӡоу ақырымҭтә ҭӡы асахьеи ашәахәақәа рформала еиқәҵоу хәкәакь змоу аиаҵәақәа реишьҭагыла 30-тәи шықәсқәа Сталин ихаантәи арепрессиақәа символра рзызуа. Апортрет аҟнытә арымарахьтәи аган аҟны иануп Ефрем Ешба инапынҵамҭеи иԥсҭазаара арыцхәқәеи, ҵаҟа уи иахаргьежьны Ефрем Ешба ҳәа иануп. Агәаларшәагатә монета Таиф Аџьба нагӡоуп араӡныцқьа 225-тәи ахкы иалхны, амонета адиаметр 39 миллиметр, акапан 34 грамм иҟоуп, ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 10 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп, Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит, атираж 100 цыра ыҟоуп. Ахаҿратә ган хыхьтәи агәҭа ахәҭа асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә герб асахьа гәылганы иануп, уи аҵаҟа аԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк. Агерб аханы ихаргьежьны 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәыԥса ануп, арӷьарахьтәи ахәҭаҿы афирматә дыргеи аԥараԥҟарҭа ахьӡынҵеи. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы исаркьатәым ақәыԥшылара иануп, иазгәаҭоуп аԥараԥҟара ашықәс 2019. Реверс армарахьтәи аган аҟны иануп Таиф Аџьба ипортрет анфасла, арӷьарахьтәи аган аҟны апоет иажәеинраалақәа рыҟнытә ацәаҳәақәа аԥсышәала, атампонԥҳәыр ҟаԥшьала инагӡоу ҭагалантәи абӷьқәа. Аԥсны абанк хәы змоу аметалқәа ирылху агәаларшәагатә монетақәа рыҭира мҩаԥысуеит Аԥсны аҳәынҭқарра акредиттә еиҿкаарақәа рыла. Жьҭаара 13 инаркны 10-нӡа Аԥсны имҩаԥысуеит Урыстәыла арегионалтә амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа рзы апресс-тур. Уи еиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрреи Урыстәыла арегионалтә амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа рхеидкылеи. Апресс-тур иазкны еиҿкаан Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистри Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩи аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа излахәыз астолгьежь. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоу Урыстәыла арегионалтә амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа рҭааны ирбоит ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи. Мчыбжьык иалагӡаны имҩаԥысуа апресс-тур иалахәу Урыстәыла арегионқәа 18 рҟынтәи ажурналистцәа астолгьежь аҿы ирзааҭгылеит араҟа ирбаз-ираҳаз, ирызцәырнаго агәаанагарақәа. В этом году уже 16-й год, когда я приезжаю в Абхазию и действительно стараюсь здесь бывать хотя бы раз в год. И за эти 16 лет я, собственно говоря, видела, как менялся эта страна, как менялся этот курорт в лучшую сторону. И видела, как менялись вот те потоки туристов, которые приезжали. Ну, когда-то давным-давно, когда я приехала, ну, это были, да, это были вот комнатки какие-то с удобствами во дворе, ещё что-то, не так много туристических объектов. Безумно радует, что действительно эта инфраструктура развивается, что теперь действительно есть что предложить. Но вот той информации, которая есть, её немножко не хватает. То, что мы делаем в рамках наших 15 газет, естественно, мы будем это продолжать. У нас есть идеи запустить проект «Абхазский алфавит» и просто вот от А до Я начинать рассказывать про достопримечательности Абхазии, вот такой в режиме лайфхака, испытанно на себе. Астолгьежь аҿы Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа иазгәеиҭеит атуризм ҳреспублика аекономика злашьақәгылоу ахырхарҭа хадақәа ишыруаку. Иара дазааҭгылеит зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц иалызхуа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьынӡаҟоу. Иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ арбагақәа шеиҳахо. Насгьы Автандил Гарцкиа дрылацәажәеит аԥсшьаҩцәа ирыдыргало амаҵзурақәа рыҩаӡара ашьҭыхраҿы иҟоу аиҭакрақәа ртәы. Аминистр иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу апресс-турқәа алшара шаԥырҵо ҳтәыла иазку аинформациа Урыстәыла арегионқәа рыларҵәаразы. Ҳара абарҭ иаҳзааз идҳарбоит иҳамоу атуризм потенциал, аԥсабара обиектқәа, культура, аҭоурых абаҟақәа, нас иҳамоу аԥсшьарҭақәа, асасааирҭақәа, абри зегьы дара идҳарбар ҳҭахуп. Абри аамышьҭахь ихнеиуа ирыҩуеит арегионқәа рҿы атуристцәа хара инхо, Урал, Сибирь, абра иаҳзаауа, абри изаҳҭаху убриоуп, абра иаҳа Аԥсны курорт сезон егьи аныҟоу, еиҳа ауаа ҳаурц. Астолгьежь аҿы аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа рылацәажәеит аимадара рыбжьаҵареи уи арӷәӷәареи рзы мҩақәас ирбо. Уи азҵааразы аҩганкгьы иҟарҵеит ражәалагалақәа. Еиуеиԥшым Урыстәыла арегионқәа аекономикаҿ иара бзианы иахьамоу, урҭ Аԥсны аԥсшьара, Аԥсны акурортқәа рызхьарԥшра, уаҟа аус зуа ажурналистцәа, уаҟа аус зуа ателехәаԥшра, агазеҭ, аинформациатә агентра, асоциалтә ҳақәа рҿы аус зуа ажурналистцәа знык, зныҭрас Аԥсныҟа раагара иалнаршоит Урыстәыла арегионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым аформақәа рыла акурортқәа, Аԥсны акурортқәа, Аԥсны атуризм аӡыргара. Ажурналисти ажурналисти рыгәреибагара аҩаӡара ҳаракуп. Убри аҟынтәи аԥсуа журналистцәа, Урыстәыла арегионқәа рҟынтә иааз ажурналистцәа аҭагылазаашьа шырбо, ахәшьара шарҭо, ари хымԥада аҵакы ҳаракуп. Апресс-тур аҳәаақәа рҭагӡаны ажурналистцәа Аԥсны иҟазаауеит жьҭаара 10-нӡа, уаанӡа асасцәа ҳмилаҭтә культура аазырԥшуа апрограмма рзыԥшуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа драматә театри аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки еицырзеиԥшу апроект ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ» аус ауеижьҭеи шықәсык инацны иҵуеит. Апроект алҵшәақәа ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿ. Са сҭахеит Аҟәа акалҭаҿ, ишаҳаҭуп сдамра. Уԥшьаҭыԥ ҳаракырҭаҿ, сҷаԥшьаҩуп Аԥсынра. Искыз абџьар аргаман, Аԥсны азыҳәа иразын, сара ԥсҭазаарак сыман, уи иахҭнысҵеит Аԥсны. Леон Барчын 15 шықәса ихыҵуеит. Иара мчыбжьык ахь ҩынтә Џьгьардантәи Аҟәаҟа даауеит, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны еиҿкаау атеатртә студиа «Нарҭ» аҟны актиортә ҟазара иҽазыҟаиҵарц. Арԥыс ақыҭантәи аара ицәыуадаҩзаргьы, аҽазыҟаҵарақәа бжьеимыжьырц даҿуп. Актиор изанааҭ сара есымшагь сазҿлымҳан, шықәсык аԥхьа Аԥсуа драматә театр аҟны ас еиԥш астудиа аадыртуеит ҳәа ансаҳа, исыӡбеит акастинг сҽаласырхәырц, еиҭеиҳәоит Леон. Маҷк исцәыуадаҩуп Аҟәа аара аҽазыҟаҵара, аха уи апроблема сҿагылоуп ҳәагьы сгәы иаанамгом, избанзар ари атеатр сара аҩбатәи сыҩнеиԥш исыԥхьаӡоит. Еиҳараӡак исгәаԥхо асценатә бызшәа ҳахьҽазыҟаҳҵо, иара убасгьы иалкааӡаны исымоу аетиудқәа рхәыцра, иара убас акапустник ҳәа изышьҭоз ачин. Сара исҭахуп актиортә ҟазара иацысҵарц саԥхьаҟа, иара схәыҷы аахижьҭеигьы абарҭ актиорцәа дуқәа сахьрыхәаԥшуаз, абарҭ реиԥш сҟаландаз ҳәа, абарҭ реиԥш аҽҭыхрақәа срылагандаз ҳәа, атеатр аҿы ақәгылара, абри схәыҷы аахижьҭеи исҭахын. Акастинг аҟны иалкааз 7 шықәса инаркны 16-нӡа зхыҵуа 17-ҩык ахәыҷқәа актиортә ҟазара дирҵоит Санкт-Петербургтәи акультуреи аҟазареи руниверситет аушьҭымҭа актиор, астудиа асахьаркыратә напхгаҩы Гәдиса Ҭодуа. Астудиа аҟны ахәыҷқәа хысуеит актиортә ҟазара, апантомима, асценатә бызшәа, ахореографиа амаҭәарқәа. Иара убас лассы-лассы Аԥсуа драматә театр актиорцәа ахәыҷқәа рзы имҩаԥыргоит амастер-классқәа. Шықәсык иалагӡаны имҩаԥгаз аусура алҵшәа бзиа аанарԥшит. Сара зынӡаск исыҟаҵам, еилукаама? Шықәсык инҭагӡаны ҳара иҳалшеит иҭҳажьырц алакә, «Алабаҷаҷ Шан» ахьӡын, уи мҩаԥысуан иҳаишьцәаз ашықәса, ашықәс ҿыц иазкын, даара ибзианы ирыдыркылеит ахәаԥшцәа, аншлагқәа ҳаман. Убасгьы ҳара ҳрылахәын еиуеиԥшым апроектқәа, ахәыҷқәа ирылшеит рхы аладырхәырц аспектакльқәа асцена ду аҿы имҩаԥысуа, иаҳҳәап, Таиф Аџьба изкыз аспектакль аҿын, Ромеои Џьулиеттеи аабык имҩаԥысуаз аспектакль. Убасгьы лассы-лассы рҽаладырхәуеит апроект аԥсуа литература ашедеврқәа рҿы. Аԥсуа драматә театри аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилаки еицырзеиԥшу ари апроект хықәкы хадас иамоуп аҿар аҟазара ацхыраарала рхатәы бызшәа агәыбылра адыркра. Астудиа хықәкыс иамоу уи, хымԥада, аԥсуа бызшәа арҿиара, абеиара, абри ахәыҷқәа асцена бызшәала иаҳа рбызшәа пату ақәҵаны, иаҳа бзиа ибаны ицәажәаларцоуп. Абри атеатр аҩныҵҟа акәымкәангьы, рыҩнаҭа, иара ашколқәа рҿынгьы рбызшәа бзиа ибаны ицәажәаларцоуп ҳара иаҳҭаху. Астудиа аусура алыршоуп абызшәатә политиказы аилак ацхыраарала, уи афинанстә цхыраара ҳарҭоит, аматериал ҳаҭаралоума, еиуеиԥшым амастер-классқәа рылоума, ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа иаҳа алҵшәақәа ауп ҳәа ҳусура. Иазгәаҭатәуп астудиа «Нарҭ» аартра зыбзоуроу Аԥсуа драматә театр анапхгара шакәу. Афинанстә цхыраара анаҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак. Уи ахаҭарнакцәа излазгәарҭо ала, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аӡыргареи ирызку апроектқәа еснагь ахаҵгылара анаҭоит аилак. Ари абызшәа арҿиара, аиқәырхара, абызшәа ацқьара иацхраауеит ари апроект акыр. Абри аганахьала исҳәарц исҭаху, шәазхәыц, ҿыц игылоу абиԥара асценатә бызшәала, сааҭла инеиԥынкыланы асценатә бызшәала, ус уҳәар ауазар, иҳараку абызшәа астиль ала ицәажәоит. Дара-дара еицәажәоит, ираҳауеит ари абызшәа цқьа. Абри инаваргыланы ԥсышәала ихәыцуеит, рҿиаратәла ихәыцуеит. Убри аҟынтә ари ҳҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рыӡбраҿы ихәарҭоу проектуп ҳәа иӡбаны иҳадаҳкылеит. Иаарласны ахәаԥшцәа идырбахоит ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ» ааӡамҭацәа рымчала еиҿкаау алакәқәа ирылху аспектакль хәыҷқәа, аетиудқәа. Иара убас астудиа «Нарҭ» иааиуа ашықәс ҿыц азы ахәаԥшцәа ирызнархиеит аҳамҭа. Аԥсны араионқәа зегьы ркультуратә ханқәа рҟны иқәыргылахоит аспектакль хәыҷқәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 10-15, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.